Θα ήθελα να καλωσορίσω για άλλη μια φορά θερμά τον Γάλλο Πρόεδρο για την, να τον καλωσορίσω στην Ελλάδα, να εκφράσω για άλλη μια φορά τα θερμά μου συλληπιτήρια στο γαλλικό λαό και στις οικογένειες των θυμάτων που χάθηκαν άδικα από τον από το καταστροφικό πέρασμα του τυφώνα Ήρμα, από τις γαλλικές Αντίλες. Σήμερα η σκέψη μας είναι εκεί, όμως με την επίσκεψη του Γάλλου Προέδρου είχαμε τη δυνατότητα να συζητήσουμε ουσιαστικά και σε βάθος μια σειρά από κρίσιμα ζητήματα που αφορούν το μέλλον της Ευρώπης και βεβαίως να συζητήσουμε για την ευάθυνση αυτής της ιστορικής σχέσης ανάμεσα στην Ελλάδα και στη Γαλλία, ανάμεσα στον ελληνικό και στο γαλλικό λαό. Μια σχέση που έχει δοκιμαστεί σε δύσκολες στιγμές στην ιστορία, στον αγώνα μας για την εθνική ανεξαρτησία, στον κοινό μας αγώνα ενάντια στο φασισμό. Είχα την ευκαιρία να αναφέρω στον Γάλλο Πρόεδρο πως γενιές Ελλήνων έχουν μεγαλώσει στη Γαλλία και έχουν επιστρέψει μετά στην Ελλάδα και σφυριλάτησαν τις ελληνογαλλικές σχέσεις. Αναφέρθηκα στους διανοούμενους που βρέθηκαν στη Γαλλία μετά τον ελληνικό εμφύλιο, τους ανθρώπους που βρέθηκαν στη Γαλλία κατά τη διάρκεια της δικτατορίας στην Ελλάδα και την στήριξη του γαλλικού λαού στον αγώνα των Ελλήνων ενάντια στη δικτατορία, αλλά και αργότερα κατά την ένταξη και τα πρώτα βήματα της χώρας μας στην κοινή ευρωπαϊκή οικογένεια και ασφαλώς κατά τη διάρκεια της διπλής ευρωπαϊκής κρίσης στην οικονομία και στην διαχείριση των προσφυγικών ροών, όπου η γαλλική κυβέρνηση αλλά και ο γαλλικός λαός ήταν πάντα στο πλευρό των προσπαθειών της Ελλάδας και του ελληνικού λαού. Ο Γάλλος Πρόεδρος επισκέφθηκε την Ελλάδα σε μια εξαιρετικά κρίσιμη στιγμή, θα έλεγα για όλη την Ευρώπη, και βεβαίως κρίσιμη για την Ελλάδα, σε πείσμα ορισμένων που επένδυσαν στην πολυδιάσπαση της Ευρώπης, η Ελλάδα, πραγματοποιώντας εξαιρετικά σημαντικές επιδόσεις στην οικονομία και εξαιρετικά σημαντικές μεταρρυθμίσεις όλο αυτό το διάστημα, μπορούμε σήμερα να πούμε με σιγουριά ότι γυρίζει σελίδα. Τα επίσημα στοιχεία δείχνουν ότι τα πρώτα τρίμηνα του 2017 ήταν ιδιαίτερα θετικά, τόσο σε τρίμηνα όσο και σε ετήσια βάση, μια επίδοση που βασίζεται στα στοιχεία της πραγματικής οικονομίας, όπως η αύξηση των εξαγωγών, η ενίσχυση της μεταποιητικής δραστηριότητας και των λιανικών πωλήσεων, η εκπληκτική επίδοση και η άνοδος του τουριστικού κλάδου για τρίτη συνεχόμενη χρονιά, τόσο σε επίπεδο αφήξεων, όσο και στα έσοδα. Όλα αυτά μαζί μας κάνουν να αισθανόμαστε πολύ πιο αισιόδοξοι ότι βρισκόμαστε στο τέλος μιας μεγάλης περιπέτειας, πολύ πιο αισιόδοξοι ότι το 2017 θα κατορθώσουμε να πετύχουμε ψηλό ρυθμό ανάπτυξης κοντά στο 2% και βεβαίως να πετύχουμε τους στόχους μας και για αυτό αλλά και για τα επόμενα έτη. Ωστόσο πρέπει να πω ότι αυτό δεν αρκεί. Στόχος μας είναι η επιτυχία ολοκλήρωση του προγράμματος τον Αύγουστο του 2018. Από την πλευρά μας είμαστε απόλυτα έτοιμοι και αποφασισμένοι να κινηθούμε προς αυτή την κατεύθυνση και είναι βέβαιος πως την ίδια προσέγγιση έχουν και οι υπόλοιποι θεσμοί προκειμένου να αποφευχθούν καθυστερήσεις και αβεβαιότητες που στο παρελθόν δημιούργησαν εμπόδια στην επιτυχή ολοκλήρωση αξιολογήσεων και
πιστεύουμε, κράτατα, το συζητήσαμε και με τον Γάλλο Πρόεδρο, ότι ο χρόνος είναι μέρος της στρατηγικής μας για την επιτυχία του προγράμματος, είναι κλειδί για την επιτυχία του προγράμματος, θα έλεγα, τον Αύγουστο του 2018. Ταυτόχρονα, πρέπει να επισημάνουμε ότι η απόφαση του Eurogroup για τον αλγόριθμο που κλειδώνει τη βιωσιμότητα του ελληνικού χρέους τον περασμένο Μάιο, τον περασμένο Ιούνιο, ήταν εξαιρετικά θετική. Συνέτεινε σε αυτό και η γαλλική βοήθεια, η γαλλική πλευρά, με την πρότασή της για έναν μηχανισμό που συνδέει την βιωσιμότητα του χρέους και τα πετούμενα μέτρα απομείωσης του χρέους με την ανάπτυξη και τους αναπτυξιακούς ρυθμούς ελληνικής οικονομίας. Και υπ' αυτή την έννοια πιστεύω ότι είμαστε σε θέση να δημιουργούμε ένα πλαίσιο εμπιστοσύνης στους επενδυτές που διαπιστώνουν ότι μετά από πολλά χρόνια ύφεση η ελληνική οικονομία επιστρέφει. Αυτό το είδαμε βεβαίως και στην επιτυχή προσπάθεια της Ελλάδας να βγει στις αγορές χρήματος το προηγούμενο διάστημα, κάτι το οποίο μας γεμίζει αυτοπεποίθηση ότι πραγματικά μπορούμε με σχέδιο το επόμενο διάστημα και με σκληρή όμως δουλειά να αφήσουμε πίσω μας τα δύσκολα χρόνια της κρίσης και να έχουμε μεγαλύτερη αισιοδοξία για τις μέρες που έρχονται για τον ελληνικό λαό, κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά σημαντικό. Και είναι σημαντικό όχι μόνο για την Ελλάδα, είναι σημαντικό για την Ευρώπη. Η ελληνική κρίση ήταν ευρωπαϊκή κρίση. Ως εκ τούτου, το τέλος της ελληνικής κρίσης, το οριστικό τέλος της ελληνικής κρίσης, θα σημάνει και το πέρασμα της Ευρώπης σε μια νέα εποχή με λιγότερες αβεβαιότητες, περισσότερη αισιοδοξία για το μέλλον των λαών της Ευρώπης. Συμφωνήσαμε με τον πρόεδρο Μακρόν να συνεργαστούμε στενά και στον τομέα των επενδύσεων. Ένας κρίσιμος τομέας για την ενίσχυση της δυναμικής που έχει δείξει η ελληνική οικονομία. Η Ελλάδα έχει τομείς προτεραιότητας στους οποίους οι γαλλικές εταιρείες έχουν μεγάλες δυνατότητες αλλά και ενδιαφέρον για επενδύσεις. La Grèce affiche un potentiel considérable dans le domaine de l'économie où les entreprises françaises sont très expérimentées et très compétentes. Je tiens à souligner qu'il y a une très grande délégation de 40 membres appartenant au marché privé en présence de bons dirigeants d'entreprises françaises qui accompagnent le président. Βεβαίως και την πρόσφατη συμφωνία μεταξύ ελληνικών και γαλλικών κλάστερς στον τομέα της αεροδιαστημικής. Συμφωνήσαμε λοιπόν να εντείνουμε και να διευκολύνουμε αυτή τη συνεργασία στις νέες τεχνολογίες, στη στήριξη των νεοφυών επιχειρήσεων, στον τουρισμό, στην αγορά ακινήτων, στον αγροτικό τομέα, στην ενέργεια, στις μεταφορές, στις υποδομές, στην αμυντική βιομηχανία. Και εδώ να μην παραλείψω να ευχαριστήσω την γαλλική κυβέρνηση για την πολύ ουσιαστική τεχνική βοήθεια που μας παρέχει στην προσπάθειά μας να μεταρρυθμίσουμε τη δημόσια διοίκηση. Très considérable prodigué par le gouvernement français dans notre effort de réforme à la fonction publique grecque, à l'administration publique grecque. Certes, nous avons eu l'occasion de débattre des évolutions dans la région et nous avons mis l'accent sur le besoin de mettre en valeur le rôle de l'UE à l'échelle mondiale, toujours sur la base du droit international. Συζητήσαμε για την Τουρκία, υπογραμμίσαμε τη σημασία που έχει η Ευρώπη να παραμείνει σταθερή και αποφασιστική ως προς τα μηνύματα που εκπέμπει προς την Τουρκία, αναμένοντας από τη γείτονά μας σεβασμό στο διεθνές δίκαιο και στην προάσπιση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων που δυστυχώς δοκιμάζονται σοβαρά.
que την ίδια στιγμή όμως respecte le droit international et τη σημασία που έχει η διατήρηση των βασικών στοιχείων της σχέσης της Ευρώπης με την Τουρκία και προσπάθεια και αμόρφωση μιας θετικής ατζέντας. Από την πλευρά μου, επεσήμανα ότι η ενταξιακή πορεία της Τουρκίας και των δεσμεύσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς την τουρκική πλευρά έχει ιδιαίτερη αξία και για τον τουρκικό λαό και για την Ευρώπη, αλλά και για την προώθηση αναγκαίων δημοκρατικών μεταρρυθμίσεων στη γειτονιά χώρα. Βεβαίως, επεσήμανα στον πρόεδρο Μακρόν τη σταθερή προσήλωσή μας στην προσπάθεια για μια δίκαιη και βιώσιμη λύση του κυπριακού προβλήματος, που εντιάσαμε για τα Δυτικά Βαλκάνια και για την ενταξιακή τους προοπτική, για την περιφερειακή ανάπτυξη και ασφάλεια και για τις πρωτοβουλίες που θα αναλάβει η Ελλάδα στο πλαίσιο αυτό την επόμενη περίοδο. Όπως είναι κατανοητό, μεγάλο μέρος της συζήτησής μας αναλώθηκε στις σκέψεις μας, στις ιδέες μας για τις αναγκαίες μεταρρυθμίσεις και αλλαγές, στις γενναίες αποφάσεις που πρέπει να πάρουμε για το μέλλον της Ευρώπης. Όμως δεν θα αναφερθώ περισσότερο σε αυτό, καθώς είναι το θέμα της παρουσίας μας στο λόγο της Νίκας σε λίγη ώρα από τώρα. Lorsqu'on va prendre la parole sur la colline de la Pnyx, la soupe, donc je voudrais vous donner l'occasion de se référer à ce sujet plus tard dans la soirée. Donc encore une fois, Emmanuel, un grand merci. Merci d'être venu. Για την ανοιχτόκαρδη στήριξη της Γαλλίας στις προσπάθειες και της γαλλικής κυβέρνησης στις προσπάθειες της κυβέρνησης και να εκτιθώ το επόμενο διάστημα οι προσπάθειές μας να βρουν ανταπόκριση, να καταφέρουμε να ξανακάνουμε την ευρωπαϊκή ιδέα ελκυστική στους ευρωπαίους πολίτες, ιδιαίτερα στις νέες γενιές, να επιστρέψει ξανά η Ευρώπη στις συντηρητικές της αξίες, στις αξίες της δημοκρατίας, της αλληλεγγύης, στις αξίες εκείνες που έχει κληρονομήσει σε μεγάλο βαθμό, τις έχει κληρονομήσει σε μεγάλο βαθμό, τόσο από την ιστορία, όσο και από τους αγώνες των λαών μας. Διότι η συνεισφορά, τόσο του γαλλικού όσο και του ελληνικού λαού, σε αυτή την κοινή παράδοση της ιστορίας της Ευρώπης, σε ευχαριστώ θερμά. Merci encore. Merci beaucoup. Cher Alexis, Monsieur le Premier ministre, pour ces mots et pour votre accueil aujourd'hui, pour la discussion très riche et détaillée que nous venons d'avoir l'un et l'autre, puis avec le ministre. Je voudrais d'abord vous remercier, Monsieur le Premier ministre, pour les mots de solidarité que vous venez d'avoir pour la France, qui a en effet été touchée hier par un ouragan. Et qui se bat aujourd'hui pour à la fois sauver ses blessés, ses victimes et apporter les aides de premier secours aux habitants de Saint-Martin et Saint-Barthélemy. Et je veux également associer l'ensemble de nos amis européens dans cet hommage, qu'ils soient néerlandais, britanniques, comme nos amis haïtiens, dominicains et américains. Monsieur le Premier ministre, vous avez été extrêmement détaillé dans le compte-rendu que vous venez de faire de notre entretien et je n'ai pas un mot à retirer de celui-ci. Nos deux pays sont liés par une histoire commune, des échanges multiples, croisés, qui ont fait nos sociétés, qui ont fait nos intellectuels, nos artistes et nos imaginaires respectifs sont faits des œuvres de philosophes, de cinéastes ou de romanciers qui, à l'aune des aléas de l'histoire, ont parfois traversé notre continent. Les jeunes Français, les moins jeunes, ont grandi avec les films de Costa Gavras, pour ceux qui ont fait de la philosophie, les réflexions de Castoriadis, et la génération que vous venez d'évoquer il y a un instant, je dois le dire, fait partie du musée imaginaire ou des références intellectuelles des Français. C'est ce qui nous fait européens. Et ce qui nous lie aussi, c'est la langue, puisque le français est choisi en deuxième langue vivante par la moitié des élèves en Grèce, et je souhaite que nous puissions d'ailleurs faire
encore davantage pour développer le français dans votre pays. J'y tiens beaucoup et je pense que ce multilinguisme, ces échanges permanents entre nos langues, c'est aussi ce qui fait notre Europe. Nous avons en effet longuement évoqué la situation de la Grèce et de ce qu'il est convenu d'appeler depuis plusieurs années la crise grecque. Je veux ici dire qu'à mes yeux, c'est toujours agi avant tout d'une crise européenne. Je ne vais pas revenir sur ce que vous avez dit qui était très complet. Je veux ici dire combien j'ai conscience des efforts qui ont été faits par la Grèce durant les dernières années, en particulier l'action qui a été la vôtre, Monsieur le Premier ministre, pour mener à bien la conclusion des deux premières revues du programme du mécanisme européen de stabilité et de l'ensemble des réformes qui ont été décidées dans ce cadre. Et après des années de contraction de l'activité, nous voyons bien cette année des chiffres positifs arrivent. Ils sont toujours fragiles et donc il faut les conforter, mais ils marquent un tournant important dans l'histoire contemporaine de la Grèce avec cette capacité à renouer avec la croissance et l'investissement. Je souhaite que, dans ce contexte-là, pour mener justement durablement la Grèce sur le chemin de la croissance, nous puissions refonder la confiance et réussir, comme vous l'avez dit, d'ici à l'été prochain, à tenir l'ensemble des engagements et permettre à la Grèce de pleinement retrouver une situation normale. Les prémices en ont été données par votre retour sur les marchés il y a quelques semaines. Ainsi, je souhaite que la Grèce puisse conforter son engagement à consolider les réformes, c'est le vôtre, que le FMI puisse conforter son engagement à participer au programme en bonne foi et sans exiger de nouvelles conditionnalités toujours plus difficiles. Et enfin, pour l'Eurogroupe, que nous puissions confirmer l'engagement à accompagner cette transition, cette sortie de programme, et à prendre les mesures d'allègement de dette comme la France le propose depuis plusieurs mois. Les discussions sur ce sujet doivent débuter début 2018. Et je souhaite qu'elle puisse aboutir rapidement pour restaurer pleinement la confiance. Et dans ce cadre, il y a aussi tout le travail pour relancer l'investissement, le retour à la croissance dans votre pays. Et je souhaite que la France y prenne toute sa part et puisse vous aider par tous les moyens. Vous avez évoqué notre coopération administrative pour aider à la modernisation de l'État. Nous accompagnerons demain une initiative permettant de construire et consolider votre banque de développement à laquelle la Banque publique d'investissement française prendra toute sa part en termes de coopération et d'investissement. Et je suis en effet accompagné par de nombreuses entreprises françaises, grandes entreprises, PME, start-up, qui ont vocation à participer à l'investissement, au développement de la Grèce dans les secteurs du tourisme, de l'agroalimentaire, du numérique, de l'énergie verte, des infrastructures, autant de secteurs indispensables pour permettre le retour de la croissance, la consolider dans la durée et permettre de développer de nouveaux secteurs d'activité indispensables à l'emploi dans votre pays. Nous serons donc au rendez-vous de ce retour à la croissance, comme nous étions au rendez-vous de la solidarité dans les années d'austérité pour votre pays. Et c'est cette continuité, cette cohérence de l'action française, je dois le dire à cet égard, depuis plusieurs années, qui, je crois, marque aussi notre relation. Ensuite, nous avons évoqué les sujets européens de court terme. Le premier d'entre eux est le sujet, justement, du programme que je viens de mentionner. Mais plus largement, l'agenda dans lequel, je crois, nous avons vraiment des convergences de vues entre Athènes et Paris. En effet, les prochaines semaines nous permettront d'acter des avancées significatives sur un agenda de protection de l'Europe qui doit accompagner notre ambition indispensable. Nous avons évoqué la réforme de la directive des travailleurs détachés sur laquelle nous souhaitons, avec le Premier ministre, œuvrer ensemble. Nos équipes ont d'ores et déjà beaucoup travaillé sur ce sujet et, je l'espère, nous permettra d'aboutir à une révision en profondeur de cette directive avant la fin d'année. Et cela dans la continuité de la tournée que j'ai effectuée il y a plus d'une quinzaine de jours en Europe centrale et orientale. Ensuite, l'Europe qui protège, c'est l'Europe de la défense. Dans la continuité du Conseil européen de juin dernier, qui a acté une coopération structurée permanente en matière de défense,
8 pays se sont d'ores et déjà aujourd'hui rassemblés pour construire une offre renforcée, une capacité à construire une programmation commune et une ambition commune en matière de défense. Et je souhaite que nous puissions poursuivre le dialogue entamé avec la Grèce et consolider cette défense européenne parfaitement compatible avec nos ambitions et nos engagements au sein de l'OTAN. L'Europe qui protège, c'est également celle qui protège nos investissements stratégiques. Et je souhaite que la Grèce puisse continuer à rester attractive, à s'ouvrir aux investisseurs internationaux, mais que l'Europe l'aide pleinement à maintenir une souveraineté européenne, soit au rendez-vous de l'investissement dans votre pays pour préserver nos investissements stratégiques partout en Europe. Enfin, l'Europe qui protège, c'est celle qui protège face aux grandes migrations. Vous avez eu à en connaître lorsque la route des Balkans était ouverte. L'Europe n'a pas toujours été sur ce sujet-là non plus au rendez-vous de la solidarité. Aussi, je souhaite que dans les mois à venir, nous puissions accélérer l'agenda de réforme de cette Europe de l'asile, des migrations et de la sécurité commune, qui, autour de 7 textes réglementaires aujourd'hui en discussion, permettra d'une part de renforcer nos moyens de contrôle aux frontières et d'autre part d'avoir des règles claires et communes d'asile et de solidarité au sein de notre Union européenne. Enfin, nous sommes ici dans un endroit qui nous permettra également de parler d'avenir et à un moment essentiel pour parler d'avenir. En effet, l'Europe est en train de sortir parce que nous sommes résolus, parce que nous avons accéléré ces derniers mois nombre de sujets. L'Europe est en train de sortir d'une période de crise dans laquelle elle s'était enlisée. Et plus fondamentalement, je pense que l'Europe doit tourner la page d'une décennie de tâtonnement. Et les prochaines semaines et les prochains mois doivent nous conduire à marquer une avancée profonde, un moment de refondation de l'Union européenne que je souhaite très profondément pour notre Europe et qui fait partie des engagements que j'ai pris devant les Français. Ce moment que nous vivons, nous en parlerons dans quelques instants ensemble, en ayant l'un et l'autre un discours à la PNIC qui nous permettra de parler de cet avenir européen, d'en poser les jalons. Et je souhaite très profondément que l'année qui s'ouvre devant nous permette des avancées profondes en la matière et soit marquée par une ambition pour notre avenir européen. C'est en tout cas la voie que la France portera dans cette période, Monsieur le Premier ministre. Merci à nouveau pour votre accueil, merci pour nos échanges. Vous savez que la France est restera à vos côtés dans les moments difficiles comme dans les moments de joie, parce que nous avons une ambition commune qui est d'être à la hauteur de nos histoires, là où est l'autre. Merci. Bonjour. Jérémy Trottin pour BFM TV. La question s'adresse plus particulièrement au président français Emmanuel Macron. Je sais que nous sommes en Grèce, mais la situation à la fois à Saint-Barthélemy et à Saint-Martin m'oblige ce soir de vous poser une question précise sur le sujet. Hier soir, vous déclariez que le bilan allait être à la fois dur et cruel. Vous avez cependant décidé de maintenir votre visite officielle ici. Pourquoi ? Deuxième question, vous avez annoncé ce matin dans un communiqué que vous vous rendriez très rapidement sur place. Avez-vous des éléments à nous donner précisément sur le calendrier ? Une question cette fois qui concerne votre visite ici. Vous annoncez que vous allez être au rendez-vous de la croissance aux côtés des Grecs. Vous êtes venu avec une délégation de 40 chefs d'entreprise. Est-ce que des accords vont être signés et dans quel domaine précis ? Merci beaucoup. La situation, en effet, nous autorise à évoquer un sujet et le Premier ministre a eu l'amitié de l'évoquer au début de son propos et donc a évoqué notre pays et sa situation à quelques milliers de kilomètres d'ici. J'ai en effet indiqué hier soir, après une réunion de la cellule interministérielle de crise, que nous allons devant des moments durs et cruels, puisque nous avons perdu plusieurs de nos concitoyens, qu'une part importante des populations qui ont été touchées n'ont plus de logement et que nous n'avions pas hier soir une visibilité entière sur la situation en termes de victimes. Mais d'ores et déjà des indications sur le fait qu'il y en aurait plusieurs et des dégâts matériels conséquents. Au moment où je vous parle, je ne souhaite pas préciser pour ma part d'ici ce bilan, la cellule interministérielle
ministériel de crise est en train de s'achever, car au moment où je vous rejoignais, c'était le cas. Elle discutait de ce sujet avec une situation qui, sur le terrain, est extrêmement complexe à analyser, compte tenu même, justement, des dommages extrêmement graves que les deux îles ont subis, et compte tenu de la grande difficulté de mener les missions d'observation. Le Premier ministre, à l'issue de la cellule interministérielle de crise, fera un point détaillé de l'ensemble des mesures prises et des informations certaines qu'il sera en mesure de communiquer. Nous nous étions organisés depuis plusieurs jours dès que l'information avait été donnée pour faire face, évidemment, à cette catastrophe. Et je veux ici saluer la mobilisation et le grand professionnalisme de l'ensemble des services de l'État et des collectivités territoriales qui ont eu à affronter cet ouragan. Je veux assurer nos concitoyens de la pleine mobilisation de tout le gouvernement pour faire face à cette situation terrible. D'ores et déjà, les premiers secours sont en train d'être apportés. Un pont a été établi avec la Guadeloupe et qu'il s'agisse de la santé, de l'accès à l'énergie, à l'eau potable et évidemment des premières mesures de reconstruction. Tout cela est en cours d'acheminement dans les meilleurs délais. Je ne vais donc pas devant vous ce soir et d'ici préciser un bilan et j'ai en effet pris la décision dans la nuit de confirmer ce voyage. Compte tenu du fait que la situation était sous contrôle avec une cellule interministérielle de crise qui fonctionne très bien sous l'autorité du Premier ministre et qu'il n'était pas envisageable dans le temps du déplacement en Grèce de me rendre sur place, d'abord parce que le plus important est d'acheminer ces secours et d'avoir une réponse directe et pratique vis-à-vis de l'ensemble des victimes, ensuite parce que les conditions climatiques ne permettent pas un déplacement présidentiel. Puisqu'il y a d'autres troubles climatiques qui sont en train aujourd'hui dans la région d'avancer en particulier un autre ouragan et un autre événement climatique. Je ne suis donc pas non plus en mesure de vous dire exactement quand je me rendrai sur place, compte tenu même de cette incertitude liée à la situation sur place. Je peux vous dire simplement que le gouvernement sous l'autorité du Premier ministre, du ministre d'État, du ministre de l'Intérieur est pleinement mobilisé et coordonné. Que l'ensemble des services de l'État œuvrent pour améliorer la situation, venir en aide aux victimes et aux familles de victimes, que tout est fait pour restaurer une situation normale le plus vite possible, que pour ma part, je me rendrai dès que la situation climatique et la situation sur place le permettra auprès de nos concitoyens. Et je veux redire ici toute la solidarité qui est la nôtre, la compassion qui est la nôtre à l'égard des victimes, des familles des victimes, mais de toutes celles et ceux qui vivent dans l'angoisse et le dénuement au moment où nous nous parlons, et avoir un mot pour toutes celles et ceux qui, dans la région, européens, non européens, ont à vivre la même situation dramatique liée à ce désordre climatique terrible. Την κλιματική αλλαγή και το πόσο σοβαρές επιπτώσεις έχει. Έρχομαι τώρα στο θέμα της επίσημης επίσκεψης μου στην Ελλάδα, compte tenu de tout ce que je viens de préciser dans le contexte actuel, parce que la France s'est beaucoup battue aux côtés de la Grèce, parce que ce que la Grèce a vécu ces dernières années, c'est une situation d'austérité très dure, et parce qu'une partie de l'avenir européen se joue ici, et donc de notre avenir aussi. Et en effet, je souhaite que la France puisse accompagner la Grèce dans les réformes qu'elle conduit, dans le retour à la croissance par les accords européens que nous conclurons dans les prochains mois et par les investissements sur place. Nous signerons plusieurs accords ou accords cadres, d'abord autour de la Banque de développement, ensuite sur des projets d'investissement d'infrastructure, du port de Thessalonique, plusieurs avancées importantes en matière de numérique, en matière d'infrastructure et en matière d'énergie. Demain, la réunion que nous aurons avec les entreprises concernées permettra de mettre en lumière chacun de ces accords, mais les entreprises françaises sont déjà très présentes aujourd'hui et par les investissements récents en Grèce. Elles se sont maintenues durant la crise en Grèce. Je tiens à préciser, la France n'a pas abandonné la Grèce durant la crise. Ce sont 100 filiales, 12 700 salariés et 3 milliards de chiffres d'affaires qui représente en quelque sorte la présence française en Grèce. Et je veux que nous avancions et que nous soyons encore plus présents pour pouvoir accompagner la Grèce dans son retour à la croissance et à l'emploi.
Καλησπέρα. Μελιγκόνης από News 24/7 και ραδιόφωνο 24/7. Η ερώτηση απευθύνεται και στους δύο. Είτε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δείξει καλή πίστη, κύριε Πρόεδρε, όπως είπατε νωρίτερα, είτε δεν τη δείξει, τόσο η Αθήνα όσο και το Παρίσι, πώς οραματίζεται τον ρόλο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στη νέα αρχιτεκτονική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ευχαριστώ. Είναι μια ενδιαφέρουσα ερώτηση. Εγώ θέλω να υπενθυμίσω ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο συμμετέχει στα ελληνικά προγράμματα εδώ και τα χρόνια, στο πρώτο, στο δεύτερο, στο τρίτο. Συμμετέχει με την μορφή του λεγόμενου stand-by arrangement. Και αναμένουμε να δούμε τις τελικές αποφάσεις που θα πάρουν για το αν θα συμμετέχουν χρηματοδοτικά ή όχι. Στο θέμα του χρέους βρισκόμαστε στην ίδια πλευρά. Βεβαίως υπάρχουν γνωστές διαφωνίες, όχι μόνο ανάμεσα στην ελληνική πλευρά και στις εκτιμήσεις του Ταμείου, αλλά και ανάμεσα στους ευρωπαϊκούς θεσμούς, στις εκτιμήσεις τους και σε αυτές του Ταμείου. Εγώ θα ήθελα να πω ότι η συμβολή του Ταμείου συνολικά σε ευρωπαϊκά προγράμματα θα πρέπει να αποτιμηθεί με βάση την ελληνική εμπειρία και βεβαίως με βάση αυτή την αποτίμηση να βγάλουμε οριστικά συμπεράσματα, καθώς το αντίκτυπο αυτής της συμμετοχής δεν ήταν πάντοτε θετικό. Από εκεί και πέρα, μιλώντας συνολικά για την Ευρώπη και για το μέλλον της Ευρώπης, εγώ θέλω να κάνω μια παρατήρηση. Η Ευρώπη έχει να διαδραματίσει ένα κρίσιμο ρόλο στη διεθνή, στην παγκόσμια σφαίρα. Ιδίως στις μέρες μας, σε μια εποχή διευρυνόμενων ανταγωνισμών και αντιθέσεων και σε μια περίοδο παγκοσμιοποίησης αλλά και αποσταθεροποίησης. Η Ευρώπη έχει να παίξει ένα κρίσιμο ρόλο σταθεροποιητικό ως εγγυητής της ειρήνης, της ασφάλειας, της ευημερίας σε παγκόσμιο επίπεδο. Αν λοιπόν καλείται να προσπαθήσει να επιλύσει παγκόσμια προβλήματα, είναι αυτονόητο ότι θα πρέπει να έχει την ικανότητα πρωτίστως να μπορεί να επιλύει τα δικά της προβλήματα με τις δικές της δυνάμεις. Υπ' αυτήν την έννοια, θεωρώ πως πρέπει να φτιάξει και τους κατάλληλους θέσμους σε όλα τα επίπεδα. Έχει αυτή την ικανότητα για να μπορεί να αντιμετωπίζει τα προβλήματα που την αφορούν με τους δικούς της θεσμούς, τα δικά της χρηματοδοτικά εργαλεία, τις δικές της δυνάμεις. Αυτό λοιπόν είναι ένα θέμα που θα μας απασχολήσει ούτως ή άλλως στη συζήτηση που ανοίγεται για το μέλλον της Ευρώπης. Πιστεύω ότι τώρα είναι το momentum, η κατάλληλη στιγμή για να ανοίξουμε αυτό το διάλογο και να πάρουμε κρίσιμες αποφάσεις, δηλαδή να κινηθούμε προς την κατεύθυνση εκείνη που θα δίνει τη δυνατότητα στην Ευρώπη να έχει τη δύναμη και το θεσμικό πλαίσιο να επιλύει μόνη της τα προβλήματά της, χωρίς κατά ανάγκη να προστρέχει στη βοήθεια τρίτων, παρότι αυτή η βοήθεια μπορεί πολλές φορές να είναι χρήσιμη, αλλά νομίζω πως είναι πιο χρήσιμο να καταστεί η ίδια η Ευρώπη αυτοδύναμη να λύνει τα προβλήματα. Donner une réponse qui ouvrira à la fois les questions de principe et le cas de la Grèce. Sur le principe, je ne pense pas que ce soit de bonne méthode que le Fonds monétaire international soit en situation de superviser des programmes européens et soit intervenu comme nous l'avons fait au moment de la crise de la dette. C'est une situation passée. Je n'étais pour ma part pas aux responsabilités à ce moment-là. Mais je pense qu'en effet, la crédibilité, la souveraineté de l'Europe justifiait à l'époque sans doute de faire différemment. Et la présence du FMI a été le symptôme d'un manque de confiance entre pays européens et parfois même entre les pays européens et les institutions européennes, si nous nous disons les choses en vérité. Le FMI est là. Le FMI est une grande institution
que la France a toujours considéré et où la France a une place importante. Et j'ai toujours défendu le FMI dans les discussions internationales. Et je souhaite ici le refaire. Et je pense que dans le contexte des crises et sur des programmes européens, ça n'est pas sa vocation première. Au demeurant, le FMI a eu des débats internes multiples sur ce sujet qui illustrent parfaitement mon propos. Dans le cas précis, je l'ai dit, je souhaite que les discussions qui commenceront en janvier prochain puissent nous conduire à trouver un accord qui permettra d'acter les réformes que la Grèce continue de faire, qui permettra d'acter également les efforts que les pays européens font, puisque chacune et chacun s'est montré solidaire en garantissant des émissions, en accompagnant le programme, mais nous savons très bien que celui-ci justifiera des allègements de la dette aujourd'hui constatée. Et donc, je dis simplement que la place que le FMI aura dans cette fin de négociation doit se faire dans le cadre de celle-ci, en bonne foi, et sans ajouter des conditionnalités supplémentaires. Il n'est jamais de bonne méthode de s'exprimer sur ce qu'on peut faire en cas de désaccord. J'ai, pour ma part, l'incertitude que nous saurons trouver avec le FMI un accord positif, puisque la solution que nous défendons me paraît totalement compatible avec ce qui compte le plus pour le FMI et les membres de son board, c'est-à-dire une situation crédible de sortie de crise. Je pense ensuite que collectivement, nous ne devons pas épuiser ni nos ministres ni nos fonctionnaires dans des nuits et des semaines de discussion pour savoir quel est le taux de croissance à la décimale près dans 20 ou 25 ans. Parce que si vous étiez en capacité de me dire quel est le taux de croissance pour mon pays dans 3 ans, je serais pour ma part très heureux. Donc il y a un caractère parfois lunaire dans les discussions techniques qui sont conduites autour de ces tables. Je pense qu'il faut revenir à un peu de bon sens et d'esprit pratique. Donc je suis pour ma part confiant sur la suite des discussions que nous aurons à avoir. Je souhaite ensuite que dans la durée, notre Europe puisse s'organiser. Et nous avons d'ailleurs un mécanisme européen de stabilité qui a été conçu pour cela, pour qu'en cas de crise, nous ayons des éléments de solidarité qui puissent nous permettre de ne pas faire appel à des institutions internationales, où ce n'est pas la vocation première. Et que nous devons fonctionner européens sans nous préoccuper d'autres organismes extérieurs. Merci beaucoup. Merci beaucoup.